Changsade rimchaksoa an·chingni da·alba fresh video-na. Da·alba na·simangna fresh video-ko ra·baenjok, da·alde bilongen ga·sugipa video-kosa ra·baenga, git ong·ja, mamung ong·ja, da·alde Garo comedian-kosa, jean angni favorite ong·enga da·alde. Achanchi na·songniba favorite ong·gen, maina de ianode overacting-ba dongja, mamungba dongja, jekai aganode skangni film-rangde agre overacting ka aro da·o bang·bata Garo comedy-rangko nion, dakpile agre overacting ong·a, jekai iarangsa namaia mo, angni favorite de uarang ong·achim, skangni Semnat Mang mo, bisongsa namaia Garo comedy-ode, unigimin da·oba gital i·bajok uade, me·asa ong·ja, mamung ong·ja, lorkisa, lorki, me·chiksa, me·chik, jeko na·songni da·o title-o nikjok, thumbnail-o nikjok, uan Tuntuni indakgipa mo, bilongen ga·suengari bini expression-ko, bini comedy-ko, bini dialogue-ko, bini kattako, unigiminsa, na·songba nikongkangipachi anga da·alba na·simangna ia Tuntunini video-ko da·alde na·simangna anga ra·bae pinikatna amenga mo. Unigimin video agre ro·jawa, unigimin skip ka·na sengnabe mo, skip ka·gija ang baksa joljol nibo, unisa na·song maiko ga·sunika angara betbetenga, maini gimin ga·sunika iko anga na·songna agangen aro na·songna suggestion ka·atenga, unigimin ia video-ko niani ja·man na·songba ga·sunika ong·ode ka·machi eming description-o ia eming bisongni channel-chi ia emingna na·songba nina gita man·gen, unigimin anga salantin na·songna description-o on·atenga, unigimin changsatai rimchaksoa an·chingni gitalgipa fresh video-na, jejen da·al gital i·baa, like, subscribe, share ka·e donangbo, jejen gitcham na·songde, maia like, comment ka·atbo, banoni mande na·a nienga, aro baita changna angni video-ko niengaha, aganatebo mo, unigimin, hai an·ching agre video-ko ra·atgija ia Tuntunini Garo comedy-ko an·ching niangna mo, bilongen ga·sua, da·o na·songna mesokgen anga, chichi mesokatgen, unigimin bang·e mesokjanaba donga da·alde mo, unigimin hai an·ching agre video-ko ra·atgija, joljol, straight, nima aganena mo, straight, niming, ni video-ko niming, golpoatainaha. Amar angama burung on·a. Hai. Kan nikjajokde angade te. Oi, duduk ha. Ang dukun de mandir. Ini mai ong·jok sani letter ya. Angni ka·sara Mengchut. Mai? Bimingba Mengchut sade. Angni ka·sara Mengchut. Ia me·chikko bilongen expression ga·sunika aro iade ma·gipa dake mo, iade ma·gipani role aro bia an·tangtan bi·saba daken, bia an·tangtan pagipaba daken, unigimin indake video tainade alamala alchue ong·ja, maina an·tangba tarie nia skang orang bon bilongen alchuja saksan sakgittamni role-ko ka·nade baitaba sakko nanga mo, mande bang·ode alchuechim da·oba biade saksanan sakgittamni role-ko ka·e, jekai an·chingni BBK Benz ma, Bubam Benz we, Bubam Benz dakeming Bubam Benz ma, Bubam Ben, badiba nana, BBK Benz indakgipa gitara, ugita dakemingna bide taria video. Saksanan sakgittamni character-ko, sakbrini character-ko ra·emingna tarie ronga mo. Unigimin expression-ba tip top, kattaba tip top, dialogue gimikan tip top, da na·song nikgen, na·songna mesokgen ne. Unigimin agre, scale bakel skip ka·joljolni katnabe, video-ko ang baksa ka·sinsin nibo hai. Na·a angni letter-ko ra·chakgen ine anga chanchia. Oi ka·sara Mengchut, anga nang·na ka·saa chiringni chi gita. Na·a dongjaode angni ia a·gilsako zero. Nang·ni bimingchin angni rang·sika a·bachenga. Nang·ni bimingon angni rang·sika bon·a. Na·an angni oxygen. Na·an angni chi. Uni gimin ka·sara Mengchut, nang·kon tarigen anga an·tangni segipa. Uni gimin na·a angkode mitchinabe. Ong·jaode angade bikpiltri. Ia character-ko ga·subatenika anga biko bi·sa dakna bilongen kra·a, anga chanchia me·chikde bede abihajok an·ching, angniba abiha ong·gen mo, an·chingniba abiha ong·gen, unigimin ia me·chikde bede dal·jok, dal·ade. Da·oba bilongen tip top ong·a, nikare bini character-ko, unigiminsa da·alde na·songna anga saoba saobade nikkujenggen, indake ga·sugipa video-rangko nikkujenggen, inesa anga na·songna ra·baetenga mo, unigimin ga·suakoba ra·bae, ga·sugijakoba ra·bae, unigiminsa anga aganenga. Angni video-ko subscribe ka·na, share ka·na, like ka·e donna gualnabe, continue dakbo step-e donna gualnabe, unigimin anga ga·suakoba ra·bae, ga·sugijako pinikaia, ga·suako pinikaia mo, unigimin hai. Da ia bilongen ga·sua bi·sani character-o anga na·songna da·o mesokatsrangna mo, alamala nidilatsrangna bang·e nidilatja mo, ia bi·sani character-ko anga ga·sua Tuntuni ine mingana bikode. Tip top ong·e nikare, nakpile nini ka·dingsmae bisongni video-kode, nakpile tip top manchasa. Ia maibarangan Bollywood-rangni acting-rang gita dakaichim an·ching gipin jatrangsan dike acting ka·na changako ine chanchichim A·chikrangba bang·aha. Hidden talent ong·e donggiparang, gimae donggiparang, jrip jrip napchipe donggiparang bang·a kra·chako dal·e ra·kuisa an·chingden dakenga mo. Unigimin dike daknabe, nongkatebo mo ga·sue niena song. Ya, ma·a baniko, letter-ko ma·joksa angni segipako a. Pore ong·na jubiti, pore ha jubio. Jandi mai daksan ju. Chup, chup, angari na ju ari. Oi, oi, pyar Arun. Makina. Mai ama? Ia mai? Ha? Ia ong·jok, wa·achi tarigipa ge·sa paper. Acha, ia paper-o maiko sea? Jamangjok. Oh, gisik ra·na nangima? Ai, tuntunoba. Tuntunoba. Ai, bi, targi bacheng. Mai ong·jokbe? Nika konba saksaan sakgittamni character-ko ra·e kal·enga bemo, an·tangan tuntunnagipa, an·tangan tuntunopagipa aro an·tangan tuntuna. Nigimin bilongen dake kal·ade altude ong·ja. Nigimin na·songba namnika ong·ode bisongni channel-koba ia imangna maiba dake like, subscribe, share ka·e donbabo mo. Nigimin dal·de chi·rong bate nikenga, lens gital ong·emang ripengskani lens-chi ka·enga dal·de no. Nigimin camera lens maiba ong·emang, kit lens ong·jemana dal·de chi·rong bate nikenga kon. Mai rokom tip top ong·ema, kan check ne. Nigimin tip top ong·aia, pagipa dakgipani character-koba bian tan kal·aia, ma·gipa dakgipani character-koba bian tan kal·aia, nigimin maikia kan gen. Dike talent donggiparangba dongade dongaro script sesa tarienggenro bida anga chanchiamo. Nigimin taina nanga aro anga bilongen kusi ong·a, Tuntunu nang·na aro all the best mo, mikkangchimin din dakangchina tip top. Anga aganenga tip top mo. Angan aganengjok tip top aro maiki jawa jikugen jejawa masia anga nako. Nigimin mikkangchimin din dakbo. Burung ani na·ma rara habi angin jak. Mai ong·jok? Mai nokami dongomangko? Nikjok nang·ni demechikni bewalko. Tanaba me·asana letter sea. Ya. Ha? Letter? Ba, Tuntunoba da·onin letter sena sangajok. Na·ba kusisa ong·engama? Sawa Mengchut bimingna, Mengchutun bini oxygen-na, bini chiringna. Mengchutko man·jade bide jakko ratgenna. Deseng dongini. Oi, Tuntuno Mengchutko man·jajokode na ratna nang. Bo. Ra·bo, mano Mengchutko man·ja. Bini oxygen-na, bini. Da na·songna best part-ona salimjoketgen mo, best part donga ino ga·srganga. Na·songde angkode digihan naia ma·gipaba. Nina ko ga·sue ino jak ratkanagan bo ga·sue singbo na·song. Chiringna. Mengchutko man·jade bide jakko ratgenna. Icheng, na rang·sikgija dongbocheng. Mengchutun nang·ni oxygen ong·ode na minute-sa rang·sikgija dongenibocheng. De. Deseng dongenibocheng, deseng. Mengchutun nang·ni oxygen, nang·ni chiring ong·ode deseng. Dongenibocheng na rang·sikgija. Mai ong·jok? Skul sa·dikba dakbongaba angnia. Oi, Tuntupa, icheng bina attikon bocheng. De, nang·pachiko attio ra·ba aro jakko ratenibocheng. Mengchutko man·jaode bole bia jakko ratgena, deseng ratenibocheng, practice ka·e dongbo da·on. Jamano Mengchutko man·jajokode na ratna nanggenba, deseng. Oh, indake anna bia. Me·asa man·jaode jak rate galgen nimuna. Ha, atiha. Ratbo. Ra·bo aro ratbo tareke. Ayo, bisongde demechikba kon dinaria. Angni aganode jak ratna man·ja, me·asa. Ia nusa tip top ge nikai mo, wena mo, bang·batakon skang chandike dakana, da·ode dakjajok mo skangni manderangde. Mikchadago man·jaode jak ratana, maiakanan berang skao ang ripengrangba jakan techu ka·tara nakpil da·ning mikchadani watgilokana, maiakana dinggu dakana, ka·o nangiming, dinggu iming, jaktangka ratongani era mai ong·ena mo. Nigimin iade joksan ong·aia, nigimin na real life-oba da·an dike dakrima bo namong ja mo saksa sakgipinni. Maiba akana sakgipinko maiakana an·tangni be·entangko maming saloba dakam daktim nangja mo, nigimin ga·si nikman jegita de. Jak ratna ma. Ratbo tareke attikora. Ra·ba baba na attikora. Ratbi bina dongade. Ratbo tareke. Maiko ni donge. Rat tareke. Ratbi bina dongade. Ratbo, angni mikkango maina ratna man·jaenga. Mengchutni gimin ratna meakon bana. Ratbo aro an·chi ong·katna nanggen. Maina? Mai ong·jok? Ayo, bisongde an·tangni demechikon gira jak ratna naiakon. Singo nan, aman nan naha, angan na·songnan gise buri on·a mingba. Bisongde ratbi bina agane. Nigimin dontomaijokna, video-kode bilongen tip top ong·e nika re bisongni comedy-kode, bini comedy-kode mo Tuntununi comedy-kode, nigimin na, na·songba anga chanchia, na·song bilongen ga·su nikenggen, ga·su nikchikijakparangde, ian lajani aganaktan, jegipade tas malgipade jede jebebea, maina, tolaina ga·sugipa mitamde, Buimingna ga·sujani indakaia. Ga·sugijagipa mitamde baju ta·oni gimin ga·suani aganaiamo. Bade-taoni gimin doba angade chibi chebongja, side ong·ja de, namako nama, namgijako namja aganaiamo. Imin da·alni video-de are tip top ong·e nikamo, na·songba nina sika ong·ode description-o anga link on·atenga, ka·machiaimina tlong dakemina description-o original video link, oh, da·alde original video link ine on·atjawamo. Ia bisongni channel niming original video-ni channel niming on·atgenmo, channel-ni link on·atgen, na·song an·tangtang napangemingna nibo, ia video-koba nina gita man·gen, bang·a, ekdom ga·su ga·su bang·a, nakpile bang·amo, aro bia mija mangsa YouTube-ba kolia, mija mangsa video-rangba upload ka·a, da·on dita hajal manderangko subscriber-rang man·engani gimin, ga·sugipa mandede man·aia ani gimin jajrengnabe, nimin tip top, ga·su nika angaba tutuno, nang·ni video-ko, nigimin. Angni aganani da·alde iasan, review on·na gita, reaction-ko on·na gita mo, alamala da·alde on·atejok, nigimin na·simang nina sika ong·ode, ianbo description-o, nigimin ina bate ga·suao, ga·sugijao grongna sika ong·ode, angni ga·sua, ga·sugijao video grongna sika ong·ode, like, share, subscribe ka·e donangbo, aro angni ge·sa channel-o angni vlog video kal·arangko nina sika ong·ode, ukoba na·song subscribe ka·e donina gita man·gen, unigimin da·alni video-de iasan, an·ching next video grongaigenok.